Today is a great day. It's a great day for to say that life is nice. Beautiful like the sky with clouds and light. Today the light is over the sun and all the world celebrate the year, the new year coming. Ce plante à la sève qui monte jusqu'au fond de l'âme, du vivant, du fond des âges jusqu'à aujourd'hui et perpétue la nature elle-même. C'est l'art éternel de l'amour qui grandit. Quand on regarde l'espace primitif de la Terre à aujourd'hui, on peut se demander comment la vie a survécu jusqu'à aujourd'hui. Et c'est ainsi, peut-être du fond des âges, d'une civilisation extraterrestre aujourd'hui, que la nature, ce que l'on appelle la nature perpétue son besoin de vivre. La vie est une aventure qui continue toujours. Les hommes ne savent rien de cela. Les hommes ne savent rien. Ces gens ne comprennent pas et ils vivent leur vie, ils ne savent pas qu'ils appartiennent à la nature. Ils ne savent pas qu'ils font partie intégrante de ce même patrimoine génétique que l'on appelle l'ADN. Qu'importe le pays où je vis, qu'importe ce que je serai demain, ce que je serai dans 100 ans, 200 ans, qu'importe, je retournerai à cette terre qui m'a fait vivre, cette terre qui m'a bâti. Oui, l'amour est là, L'amour est le vivant éternel, d'une parallèle droite à la nature qui se meut jusqu'au soleil, le soleil qui s'éteindra un jour, le soleil qui rejoindra la pierre qui rejoindra la vie qui rejoindra la lumière. Le soleil est infini, le soleil n'est qu'un détail dans le ciel, qu'un détail au milieu de la laideur ou de la beauté qui vit et qui se meut dans nos âmes les plus chères. Nos têtes confuses du 21e siècle perpétreront la génération à venir du monde nocturne qui se penchera du désir de ce que l'on envie ou ce qui nous fait envie. La nature elle-même est jalouse de l'homme